Pakon lheueh buet kan lagèe ureueng meukawen dua. Ureueng dua boh peurumoh. Nyan le deuk ngon droe. Pakon, teuguwoe keudeh rumoh jih ikheun. Tabu dua nyan, oh, nyan deuk woe keunoe. Nyan troh woe keudeh. Nyan lheueh buet ka hana tapajoh bui teuh, ka tan bui nyan. Dah tengok jak baru pula. Péng ubé-bé pah, bit tabloe bu, hana ngon bloe rukok. Agak beutôi-beutôi droe. Nyan pengakuan ureueng meukawen dua. Óh lheueh nyan geuwoe keudeh rumoh jih. Nyoe peue kamoe keunoe? Na bu bayeue. Nyoe. Meunyoe pajoh bu inoe, meunyoe breueh woe keudeh. Makan deuk lah ni. Watèe sakét, hana pernah woe keunoe bu. Até brat sakét, payah éh nyang meujaga. Meusidroe na teupeurumoh. Teungoh sidi ka geutawoe ju. Nyan peue keunoe woe keunoe? Aneh na, naseuhat ku sagai. Nyang sakét woe keunoe, nyang tiga woe keudeh. Boh pajan aman, Bu. Kan han aman, nyan karena ada orang yang menyalahkan. Karena na ureueng peugah ata nyan hana beutôi, ata nyan salah, meumeunan teukeujadi ya. Nyan inoe meunoe, polom meunyoe idéh singoh watèe trok lam kubu. Imeudawa ureueng untuk dipeulaku geutanyoe, nyan beutôi-beutôi geutanyoe tiada kebahagiaan yang selama-lamanya. Maka geutanyoe meunoe, jalani ata nyang na dalam dunia nyoe biasa-biasa mantong. Selanjutnya, wa tayaqqantu annal Qur'ana haqqa shadiqun, fabadartu ila khilafin nafsi, wa tasyammartu li mujahadatihi, li mujahadatiha, wa ma atba'taha bihawaha hatta irtadat li ta'atillahi ta'ala wanqadat. Maka lôn lôn yakin geukheun lé Hatim. Man di ateueh ayat nyan putra ma yakin droe meunoe, Bu. Nyang lôn yakin seubeutôi jih Al-Qur'an tidak pernah salah. Nyan itu kan takui Qur'an beutôi kan? Sesungguhnya Al-Qur'an adalah lambang daripada kebenaran. Hak lagi benar. Fabadartu ila khilafin nafsi. Lôn dari lôn rumpok ayat nyang droeneuh peugah nyan, lôn deungoe-deungoe bak droeneuh, lôn simak-simak, lôn teumanyong-teumanyong, maka lôn, lôn cok keusimpulan. Uroe nyoe lôn akan lôn lawan apapun keinginan jiwa lôn nyang bersifatnya dunia. Lôn akan lôn peusiap droe. Karena lôn yakin Quran nyan beutôi, fabadartu ila khilafin nafsi. Aku akan bersegera untuk meninggalkan apa yang mukhalafah dengan jiwa. Nyang digalak lé jiwa kelalaian, nyang digalak lé jiwa bèk ibadat, maka lôn, lôn paksa droe untuk lôn lawan nyang hana galak jiwa. Karena lôn yakin inan seulamat lôn. Oleh nyan, wa tasyammartu li mujahadatihi, dan saya akan berkekalan di dalam mujahadah. Meunyoe beureukan lôn ibadat han treb, meunyoe lôn beuet Quran tok siat, siôn tok nyang na lôn beuet Quran. Terkadang-kadang geutanyoe teungku binoe ka rayeuk teuka hana tabeuet Quran siuroe siôn. Padahai geuyue beuet Quran tiep uroe. Tapi geutanyoe ureueng Islam, Quran hana tamat sajan teuh. Kiban nilai Islam teuh? Teuka treuk. Nyoe tanyoe nyoe ureueng Islam. Peudoman geutanyoe Al-Quran. Masalah lancar tabaca gèt su hana gèt su nyan kon saboh peumasalahan. Nyoe jujur-jujur mantong geutanyoe teubalée nyoe. Dari bunoe beungoh sampai inoe that malam. Jujur lillahi ta'ala, hana payah tunyok jaroe. Tanyoe ureueng Islam, kita mencintai Al-Quran. Sumber geutanyoe Al-Quran, peudoman tanyoe Al-Quran, nyang menemani tanyoe di alam barzakh Al-Quran. Seulama tanyoe lheueh tabeuet ataupun tanyoe tapeubuet lagèe asoe Quran. Dan bèk ilèe taneuk peugah tapeubuet lagèe asoe Quran, tapeubuet beujeuet teuh lagèe asoe Quran, meu-Quran hana tabaca. Sebenarnya kamu itu siapa? Nyoe lôn bukon keudroe, keudroe, keudroe. Aneuk droe, aneuk ureueng Islam, hai tanyoe Islam, aneuk tanyoe Islam. Siuroe simalam aneuk tanyoe padum minét na ibeuet Quran. Ka han trok sijeuem, siteungoh jeuem han jeuet. Ka hana siteungoh jeuem, 15 minét hana. Ka hana 15 minét, 5 minét han. Ka hana lé 5 minét, siôn mantong. Ka hana siôn, 10 boh ayat. Ka hana 10 ayat, lhèe boh ayat. Bèk tabaca kulhu, mat Quran dan beuet. Meunyoe han ék tapeubuet teungku, rayeuk salah tadi. Allah uroe nyoe beungèh keu geutanyoe. Jangankan kita untuk berbicara mengikuti apa yang telah disampaikan oleh Allah, jangankan untuk membaca, melihat pun kita sudah dilarang. Bék ilée tapeugah keuneuk amai Quran, ngieng Quran han geubi lé. Peue ka keujadian teuh? Nyoe teguran keu lôn dan teguran keu droeneuh. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pakon han tamat Quran, siuroe simalam, sijuh mantong, ataupun ka hana sijuh, malam siôn, uroe siôn, ka hana siôn, siuroe simalam sikhan ôn. Beunalah tabaca Quran, "Bismillahirrahmanirrahim," beuet ju beurangkapat. Nyang penting tanyoe na tamat Quran. Nyan baru hi tanyoe. Orang yang beriman dengan Al-Quran. Bak babah meuiman ngon Quran, siuroe simalam, meusiminit hana tamat Quran. Peue piasan kamoe? Saban tu geutanyoe. Nyan watée geutanyong teungoh uroe kiamat, watée geutanyong lam kubu, kiban tajaweueb. Bak lôn geutanyong, bak droeneuh geutanyong. Peue geutanyong? "Ma imamuka? Man imamuka? Siapa imammu di dunia?" Tajaweueb kumi. Nyoe ureuëng lam blang. "Man imamuka?" Nyang teuh Teungku imum droe keuh. Hai meunyoe lôn kujaweueb kumi. Ureuëng lam cang kujaweueb. Imum Bukhari. Lé ureuëng laén geujaweueb ureuëng laén lah. Idéh lam cang tajaweueb, nyan imum. Kon imum nyoe Teungku geutanyong, ngon soe geutanyoe taikot peudoman dalam dunia nyoe? Kamu mengimami siapa? Siapa yang berdiri di depanmu? Jawabannya adalah Al-Quran. Sedangkan inoe Teungku hana tabeuet. Woe siatreuk ci cok ie seumahyang ci mat Quran. Peugah haba ngon Quran. Peue salah lôn, ya Allah? Nyoe pat Quran cukup lagak, di rumoh lôn na Quran. Tapi, ya Allah, jaroe lôn lagée-lagée hi han itimat lé Quran nyoe. Nyang geugalak lé Allah, tanyoe han galak lé. Nyang geubenci lé Allah, tanyoe galak teusabe-sabe. Bék ilée tapeugah tajak baca Quran uroe-uroe malam, siuroe simalam hana tamat Al-Quran. Peue ureuëng ka geutanyoe nyoe? Nyan hana tapeugah keu gob, kan? Hana tapeugah keu ureuëng laén, droe teuh nyang na teubalée nyoe. Lôn, lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak lôn. Lôn nyoe kon lôn tegur keu ureuëng droeneuh tok, saya juga bahagian daripada ureuëng droeneuh. Tantu teuteupeu teubalée nyoe. Tanyoe tameujak-jak untuk menyelamatkan pribadi-pribadi. Ha, ci lé. Meunyoe han jeuet Quran, tabeuet lom, boh na masalah. Kadang-kadang tanyoe hana lancar beuet Quran. Ah, ci cok malam. Meunyoe teukeudi bék jiteupeue lé ureuëng, hana masalah, tamusöm. Tameurunoe bacut-bacut. Insya Allah jeuet. Oh, teukeudi tanyoe hana tameurunoe, na cara Teungku untuk jeuet. Nyan secara tidak langsung tanyoe nyang hana tamat Quran lé kan, nyan geutanyoe seubeutôi jih ketika geupeucat lé Allah Taala. Até tangieng Quran, rot tangieng laén, bék tangieng kah taloe. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, siuroe simalam meuseulaweuet 100 goe tah. Teungoh uroe kiamat lakée syafaat. Ya Rasulullah, lôn, lôn sidroe. Teukeutanyong lé Nabi, "Nyang toh umat lôn jitunyok jaroe?" Nabi nyoe jaroe, jaroe, jaroe. Wah, ma Nabi. Geudong lé Jibril, "Hai, peutreun. Kupaleuet keu tu. Inoe ka roh lôn, lôn." Ha. Han roh teungku. Al-Quran nyoe singoh akan dibela geutanyoe trok ateueh teupeu siratal mustaqim. Al-Quran nyoe akan didampingi geutanyoe, seulaweuet nyoe didampingi geutanyoe. Ka lheueh goe tabeuet. Beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn, uroe kiamat teungoh na cahya ateueh dudoe siratal mustaqim. Meunyoe ureuëng na cahya ateueh dudoe siratal mustaqim, maka ureuëng nyan akan trok geutamong dalam syeuruga. Pakon geupeugah peureulée keu cahya ateueh tutue? Tutue nyan teungku seupôt ibalot di asap nuraka, ibalot di apui nuraka. Meunyoe tanyoe hana seulaweuet, kiban taneuk ngieng, hana deuh tutue, kareuna padok deungon asap. Bék ilée tapeugah tutue nuraka nyang jih BO, trok ateueh apui, meukarat-karat bak tajak, ibalot lé asap lom, han deuh taeu, nyan pat adu cungoh. Gara-gara ureuëng teujumpung muphom BE nyan. Asap jumpung teungku han deuh taeu, muphom ureuëng meuninggai. Kiban keuh asap lam nuraka teungoh dubna seupôt. Man kiban cara lé geutanyoe ngat meurumpok ata nyan keumudahan bak tajak inan. Kon na tabaca seulaweuet jameun sabe tapeugah taulang lom, kareuna teungoh ka trok ata nyan. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, disinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Teuma beuet jameun. Man jameun kon meunan irama. Ureueng kheun. Mai tanyoe nyoe ka milenial sanget ka. Ka maju-maju. Nah, kana nyoe kana jih. Meunyoe ureueng jameun ka pane teumanyak-manyak droe. Nah, lheueh bang Maghrib ka asai geuputéh mi laju tamat. Salli wa sallim ya Rabbi Allah, putôh liang beli. Tia a kuma hai mi meulata. Hai meunurot irama nyan meutheuet-theuet. Nyang tanyong-tanyong pakri na seulaweuet nyoe, karena syafaat Nabi teungoh bak ulée titi geujok keuneuk lheueh. Lheueh geujok lam padang mahsyar, dong tanyoe bak ulée tutue, watée tanyoe taneuk ék tutue, Nabi geudong bak ulée tutue geupeungon lé para malaikat. Bantuk tanyoe taneuk ék tutue, karena mandum payah ék tutue nyan. Oh, na ureueng peugah uroe nyoe, hana payah ék, hana payah tutue, nyoe. Sabab na tutue bu di. Hana payah tutue nyan, meuka tam tutue di mumpu dah. Na ureueng hana payah tutue. Meusoe-soe. Ureueng nyang geujak jeumput lé malaikat geuyue mé dalam syeuruga rot pintoe likot. Na si ureueng khusos-khusos nyan. Bék ilée tapeugah uroe kiamat na ureueng khusos. Meutajak keudeh Banda Aceh, taneuk jak u Malaya, na cok paspor. Treun peusawat payah lewat pintoe imigresen, payah ijab. Nyang hana payah lewat pintoe nyang jak peuduek-peuduek lampu mirah nyan, soe? Jamaah haji. Meunyoe ureueng jamaah umrah jak pribadi-pribadi, mandum payah jak. Pareksa inoe keu, pareksa idéh keu, nyan ka lheueh idôh lé ka beureh, oh nyan trok keudeh ka yue timang barang silap. Saboh leubeh ibu treun. I donya hanjeuet lewat peusawat, hanjeuet lewat kilo. Apa kidih? Ka tadroe di peusawat. Taék tanyoe na tabayeue tiket. Minyeuk preh saboh leubeh beutôi. Hanjeuet beutôi nyan, ngon pulai. Nyang kilo bubah. Nyang jeuet leubeh-leubeh bacut tho, ureueng jak haji. Pakon, nyai gobnyan ureueng jamin lé peumeurintah. Ho rot tamong, kon rot pintoe nyoe. Ih, rot pintoe likot. Ih, jamaah haji, ureueng intat jamaah haji nyoe i luwa dong. Ureueng nyan ibuka pintoe jih, bak pintoe peusawat ipeudong. Pakon, ureueng ijamin lé peumeurintah. Uroe kiamat, nyang geujamin lé Allah, geujamin lé Rasulullah, nyan na teungku tamong syeuruga, hana payah ék tutue. Meunyoe model-model geutanyoe, na tutue han jadi-jadi. Na tutue han tajeuet ék. Tangieng ho tangieng apui lundung, geuleumbot tangieng wie udong, tayue jak teugok ilée, han jeuet jak. Geutanyong lé Nabi bak tanyoe, "Min ayyi ummati anta?" Gata umat pane? Malaikat sampai, "Umat droe ya Rasulullah, ata'budullah fid dunya." Na taibadat jeut? Na ya Rasulullah, ka lheueh geupeurintah lôn. Ataubatta fid dunya, na gata taubat lam donya, gata kan le tasalah dalam donya nyoe. Na lôn kalon bak buku malaikat. Gata le tasalah, hana beureh ngon ureueng nyoe, hana beureh ngon ureueng jih, paké ngon po nyoe, paké ngon po jih, ka lheueh tataubat. Ka, ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na kamoe seulaweuet keu lôn lam donya bri? Gata na rôh rumoh seulaweuet keu lôn? Meunyoe na kamoe seulaweuet ka keunan, meunyoe hana peue teunak jaweueb. Teunak jaweueb, na pih meujan-jan. Jadi, trok dia bukan lé meujan-jan, bék mumang. Ha, beusabe-sabe kiban cara. Meunyoe tanyoe na kamoe seulaweuet, geukheun lé Rasulullah. Geujok jaroe. Geujok jaroe keunoe. Neujok tajok jaroe tanyoe, geucok jaroe tanyoe lé Nabi, geubantu peuék ateueh tutue. Nyang tajak jok keudroe bacut-bacut bak geurumpok nyang intat tengok. Peureulée beugeumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Allah Taala geupeuhareuem nuraka, ipajoh lé nuraka, apui nuraka geupeuhareuem keu Nabi Muhammad. Ubena apui lam nuraka hanjeuet pajoh tuboh Nabi Muhammad. Dan geupeuingat lé Allah bak nuraka, bék katuntoh kulit hamba Lôn nyang pernah tersentuh dengan kulit Muhammad. Nyang keunan rahmat lôn, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi laén masing-masing peugah droe. Nyang keusawa geujok nyan, keu ureueng meuseulaweuet, nyan hana, boh. Nam seulaweuet, hana, ambo jak aju. Mai jih Rasulullah mata sya tu. Na Malik Mawon na, na kajak. Malik Mawon inan keudeh. Sabab nyang peungon Rasulullah Jibril, Mikail, Israil. Malik Mawon inan keudeh. Biak peungon Nabi. Nyang tapeugah bai ka teupuat deh. Lagèe tarik tiga terus. Ya. Maka coba, ha, berkekalan diri di ateueh mujahadah. Wa ma atba'taha bihawaha, dan jangan mengikuti hawa nafsu, hatta irtadat li taatillah, sehingga geutanyoe meurumpok ridha Allah, meurumpok ridha Allah. Udeb lam donya nyoe tamita ridha, kon tamita ghadab. Meunyoe tanyoe peureulée ridha Allah, berbaik budilah dengan Allah. Hana gét that bak manusia, hana that masalah. Tapi jangan cari-cari masalah. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته